sabi mo? Hi, mama. Hindi kayo makita eh. Yung mukha nyo eh. Hi, mama. Madilim. Hi, O, kaway-kaway. Sabi mo, hi, mama. Hi, mama. Hi, mama. Ganon, kaway. Hindi yung nagpo-posing. Hi, mama. O, sabi nyo kay mama nyo. Ayaw. Ano sabi mo kay mama mo? Love you. I love you. Ikaw, be. Love you. Huwag ka talon, be. I love you, mama. Sabi mo. Mama, miss na kita. Miss kita. O, tapos, ano pa? Doon na kayo. Hindi pa tapos eh. Ano? Papadala kay mama niya. Bilis, i-upload na nga to eh. Nagre-request. Kasi mali na kita. Oh, pero- Mali na kita. Kaway. O, ano sasabihin mo? I love you. Apay. Kikisan na kita. Kiss kita. O, kiss mo si mama mo. Mua, sabi mo. Ganon. Mua. Mua. Ganon. O, ikaw, Andrew. Isa pa. O, ikaw, Adrian. Kiss mo. Kiss. Nasaan si mama, te? O, kaway. Nasaan niya si mama? Mamaya, papakita natin to kay mama mo eh. O, kaway na, be. Amay. Kaway. Amay. Ang kulit mo na. O, bilis na, o. Ano pa gagawin? Sabihin mo kay mama mo. O, kanta mo si mama mo, kanta mo. Happy birthday, mama. Dito ka, tangix. Dito ka. Happy birthday, mama. Huwag ka tatalon. Birthday, mama. Happy birthday, mama. Happy birthday, mama. O, ano pa? Mahal na mahal kita. Doon mo sabihin sa harap. Mahal kita. O, tama na. O, bilis na. Magdadalo. Sina? Nagbayad na si mama. Yung ko na. Diyan. O, Adrian. Nasaan si mama, te? Wala nga.